Bore da, a chroeso chi. Wasanaeth eitha byr o ryw hanner awr wrth i ni gofio digwyddiadau rhyfedd ac ofnadwy dydd Gwener y Groglith. Mi ganon ni emyn i ddechrau sy'n yn gwahodd i ystyried beth ddigwyddodd. O am weld y wawr ar y twyllaf ddydd, Crist ar ei ffordd i Galfari, barnwyd gan y byd, yna i guron friw a'i roi ar groes o bren. O'r fath rym. Grym y groes, oen ein diwn dioddau loes, dig yn ef arno ef i'n gael maddeuant wrth ei groes. Barnwyd
Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti am fore newydd a chyfle arbennig i ddod i ystyried y pethau mawr oedd yn digwydd ar ddydd Gwener y Groglith. Da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd glân wrth ni ddod at yn gilydd, fel bydd yr amser yma yn amser lle da ni'n sylweddoli maint dy gariad tuag atom. Amen. Mae Steffan rwan am ddod i roi gair i'r plant. Reit, wel, bore da blant. Da ni allan. Da ni'n mynd i gystoddi plant tu allan bore yma. Mae'n rili bendith cael byw yn Rhiwlas, lle da ni yn byw a da ni'n cael dod allan i'r wlad bob dydd am yn dro ni. Ac mae Ben a mae Anna wedi bod wrthi yn brysur heddiw. Ben, Anna, be ydych chi wedi bod yn ei wneud? Dyn ni'n neud fel pont i pobl cael coesau at y golchi fara. Oce. Anna, ti eisiau dangos y pont yma? Lle ti'n ôl i ffordd yma ta? Ni weld ti'n mynd dros y bont yma. Da iawn. Na ti, briliant. Reit ta, so da chi wedi gwneud pont i fynd ar draws yr nant fach yma'n do. Be fysa'n digwydd os fysa'n ddim pont yna, Anna? Mae neb yn cael croesi dros fo. Ie, neb yn medru croesi dros fo na bydde. Ie, bydden ni yn stuck yn bydden. Ond mae'n dda bod yna bont i gael. Ydych chi'n gwybod be? Mae'r pasg, yn atgoffa fi chdi bach o hynna, oherwydd mae yna rywun wedi gwneud pont rhyngtho ni a Duw. Achos da ni wedi gwneud pethau drwg yn dod, da ni wedi gwneud pethau anghywir, a felly da ni ddim yn medru bod mewn perthynas gyda Duw. Ond, mae rywun wedi gwneud pont. A pwy sydd wedi gwneud y pont yna? Duw. Duw, ie, a ie. Iesu. Iesu, ie. So wrth i Iesu farw ar y groes, mae'n cymryd y drygioni a'n pechod ni, a mae'n cymryd y gos fel bod ni yn medru mynd at Duw. So mae fel pont i ni fynd at Duw. So da ni'n credu yn Iesu Grist, yna da ni wedyn yn medru bod mewn perthynas gyda Duw, a da ni'n medru dod i adnabod Duw yn iawn, a da ni'n medru byw efo Duw am byth ar ôl ni farw yn dydan. Oce? Felly diolch i chi am ddangos eich pont, a diolch i chi blant am wrando. Gobeithio newch chi fwynhau heddiw a mwynhau y penwythnos y pas, lle da ni'n cofio bod Iesu wedi marw trosto ni. Dwi am ddarllen bore yma o'r Hen Testament o lyfr y proffwyd Eseia. Eseia 53. Pwy a gredai'r hyn a glywodd gennym? I bwyd asguddiwyd braich yr arglwydd. Oherwydd y dyfodd o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn mawr mewn tir sych, nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Ac yr oeddem fel cuddion wynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu a'i anwybyddu. Eto yn siŵr, ein dolir ni a gymerodd, a'n gweledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfri wedi glwyfo i daro gan Dduw a'i ddarostwng, ond archollwyd ef am ein cymweddau ni, a'i ddryllio am ein troseddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Fe gwrthsymwyd, a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau. Arweiniwyd e fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Gan orthrwm a barn y cymerwyd ef ymaith. Pwy oedd yn malio am ei dynged? Fe dorwyd o dir y rhai byw a'i daro am drosedd fy mhobl.
Rhoddwyd iddo fedd gyda'r rhai drygionus a chyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth, na wnaeth ei niwed i neb, ac nad oedd twyll yn ei enau, ond yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddau. Pan rydd ei enaid yn aber dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. O lafur ei enaid, fe wel a chael ei ddiwallu. Trwy ei wybodaeth bydd fy ngwas y cyfiawn yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny rhof iddo ran gyda'r mawrion, ac fe ran ar ysbail gyda'r cedyrn, oherwydd iddo dywallt ei enaid i farwolaeth a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac yma'n eiriol dros y troseddwyr. Dyma air yr arglwydd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, dyn ni'n dod at ti yn sylweddoli unwaith eto bod digwyddiadau y diwrnod hwn bron i 2000 o flynyddoedd yn ôl yn gyfarwydd iawn i bob un ohono ni. Ac eto, maen nhw ddigwyddiadau ddylen synnu ni bob tro dyn ni yn meddwl amdanyn nhw. Diolch i ti o Dduw'n Tad yn bod ni wedi cael gwybod bod un wedi dod o'r nef yn mwyn ni. A da ni'n gweddio ran wrth i ni fyfyrio ar yr hanes, bydd yn gymorth i ni. Yn gymorth i ni feddwl amdana ti, ac ystyried yn perthynas efo ti, ac yn gymorth hefyd wrth i ni feddwl am yn byd, a byw yn y byd rwan. Felly, da ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn gweithio wrth i mi fel pregethwr i siarad, ac wrth i ni gyd fel gwrandawyr i wrando gweithian yn calonau ni i gyd trwy dy ras a dyrchafa yr arglwydd Iesu'n yn plith ni. Da ni'n gofyn hyn gogoniant i dy enw mawr. Amen. Wel, tydi dydd Gwener y Groglith ddim yn y ddydd i ni fedru meddwl am ddim byd arall ond yr hanes yma mewn gwirionedd. A dwi eisiau chi feddwl bore yma am eiriau ddaru Paul yr apostol ysgrifennu yn ei lythyr at yr Efeiniad yr 8fed bennod ac adnod 32. Mae'n dweud, nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi ei farwolaeth trosom ni oll. Trosom ni oll. Un o'r pethau sy'n yn gosod ni ar wahân i anifeiliaid ydy'r gallu i holi pam. Mae'n gwestiwn mae plant yn fuan iawn yn dysgu i ofyn fel mae pob rhiant yn gwybod yn dda. Pam fod rhaid mynd i'r gwely rwan? Pam na chai fynd allan i chwarae? A wedyn cwestiwn eraill, pam fod yr awyr yn las? Mae yna bob math o gwestiynau yn codi'n yn meddyliau ni am yn byd ni'n does. Pam fod pethau'n digwydd? Da ni'n greaduriaid sy'n credu fod yn ystyr i bethau, i ffenomenau, i ddigwyddiadau ac i benderfyniadau. Ac wrth i ni ddod ynghyd heddiw, mae yna gwestiwn ddylen i holi. Pam bod Iesu wedi mynd i'r groes? Ar un olwg gallen ni ddeud, wel, am fod y prif offeiriad a'r Sanhedrin a Pheilat wedi cynllwynio ar dorf wedi gweiddi ymaith ag ef. Ond wrth i ni ddarllen y Beibl, di o ddim just bod pobl di troi'n i erbyn o. Dawn amlwg fod Iesu hyn yn gweld mae waith oedd mynd i farw yn y ffordd yma. Sawl tro fe ddydodd wrth i ddisgyblion, dyma ni'n mynd fyny i Jerusalem, fe gaiff mab y dyn ei draddodi'r prif offeiriad yr ysgrifenyddion, condemniant ef i farwolaeth a'i drosglwyddo i'r cenhedloedd, a'i watwar, a'i fflangellu, a'i groesoelio. Dyma oedd o'n deall, oedd nid jyst rhyw dynged trwy hap a damwain. Oedd o'n credu mae dyma oedd ewyllus i dad hyd yn oed, oedd bod o'n mynd i'r groes achos yng ngardd Getsemane pan mae mewn mae yn deud, nid fel ymyna fi, ond fel ymynu di. Felly pam fydda'r tad? Y tad nefol, Duw ei hun, sy'n cyfrif i fab yn annwyl, pam fydda'r tad yn eto'n ewyllysio bod ei fab i farw yn y ffordd ofnadwy hon?
Ac ateb y Beibl bob amser ydy trosom ni. Trosom ni. Prawf Duw o'r cariad sy'n ganddo tuag atom ni yw fod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriad. Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi farwolaeth trosom ni oll. A Iesu hynna'n yn dweud, mae fi yw'r bugail da, mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Felly, dyn ni'n deall geiriau Paul pan mae'n dweud, carodd Crist ni a'i roi ei hun drosom yn offrwm ac aberth i Dduw. Be mae drosom ni'n ei olygu? Wel, yn gyntaf, mae'n golygu gwneud yr hyn na fedrwn ni ddim ei wneud. Da ni gyd yr wythnosau yma yn edmygu gweithwyr y gwasanaeth iechyd sy'n mynd i mewn i'r ysbytai i ofalu am y rhai sy'n dioddau o Covid-19. Maen nhw'n gwneud gwaith arwrol y meddyliau llawer. Be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n gwneud yr hyn na all y cleifion, na'r rhan fwyaf ohono ni i'w wneud. Yn gyntaf, mae ganddyn nhw sgiliau arbennig yn does. Sgiliau sydd ddim gan y gweddill ohono ni. Fedra i ddim gosod rhywun ar beiriant anadlu, dwi'm yn gwybod sut. Does gennai mor syniad lleiaf sut i drin rhywun sydd yn dioddau. Ond mae rhain wedi paratoi a'i hyfforddi i drin y claf. Ond yn ail, nid jyst bod ganddyn nhw sgiliau sydd ddim ganddo ni. Mae'r claf yn rhy sal i'w helpu hunan, ydy. Maen nhw'n rhy wan i ofalu amdanyn nhw eu hunan, felly rhaid cael rhywun sy'n gallu dod i fewn i ofalu amdanyn nhw. A da ni'n diolch yn ofnadwy am waith rhyfeddol y gweithwyr yn y gwasanaeth iechyd. A mae Crist ar y groes yn gwneud yr hyn na allwn ni i wneud, sef talu pris am yn drygion ni. Mi ddydodd Iesu, mab y dyn yn tai ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi einioes yn brydwerth dros lawer. Da ni'n aml yn sylweddoli beth mor ddifrifol ydy pechod yn aden. Bob tro da ni'n torri gorchymyn Duw i'w garu efo'n holl galon a charu'n cydyn fel ni'n hunain, boed hynny mewn gair, mewn gweithred neu mewn meddwl hyd yn oed. Da ni'n deud wrth Dduw, dos allan y mywyd i, paid a'n styrbio ni fan yma. Da ni'n misio ti i ddeud wrthon ni be i wneud. Da ni am fynd yn ffordd yn hunain. Felly, pan mae'r Beibl yn deud, a mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth, be mo'n i olygu ydy fod Duw yn deud wrthon ni, da chi am fyw hebdda i, mi gewch chi'ch dymuniad. Fi ydy'r goleuni, mi gewch chi fod mewn tywyllwch. Fi ydy'r bywyd, gewch chi fyw mewn marwolaeth. Felly mae deud fod Iesu'n marw trosto ni, yn deud, wel, os na bris i dalu am yn gwrthyfel ni, oes pechod yn dwyn marwolaeth arno ni. A fiechyd yn pechod yn golygu bod ni'n rhy wan i fyw'r bywyd glân sydd ei angen i fod yn iawn efo Duw. Ac am fod na bris i'w dalu, fe ddoth Iesu a'i dalu drosto ni pan oedd o ar y groes yn gweiddi fy nyw, paham rwyt wedi fy ngadael. Mae Paul yn deud, mae Crist eisoes yn yr amser priodol a nynne yn ddiymadferth wedi marw dros yr aniwiol. Wedi gwneud yr hyn na fedrwn ni mo'i wneud, talu pris am yn pechodau ni. Ond yn ail, mae trosom ni yn golygu yn lle ni, yn tydi. Dyma'r ail beth mae trosom yn ei olygu. Un o'r pethau sy'n gwneud gwaith y meddygon a'r nyrsys mor arwrol ydy bod nhw'n gosod eu hunain mewn perygl. Da ni wedi clywed am rai yn talu'r pris eithaf am ei gwaith. Maen nhw wedi gofalu am rai sydd efo Covid-19. Rheini wedi cael byw, ond yna'r meddyg neu'r nyrs yn dal yr afiechyd eu hunan ac yn methu byw ond yn marw. Dyna be diaberth yn de, claf yn byw a'r meddyg yn marw.
Felly mae'r Beibl yn sôn am Iesu'n rhoi ei hun yn lle ni. Fel oedd y darlleniad o Eseia'n deud, eto ein dolir ni a gymerodd, a'n gwyledd ni a ddygodd. A'n unau neu gyfri wedi glwyfo i daro gan Dduw a'i ddarostwng, ond archollwyd ef am ein troseddau ni. A'i ddryllio am ein cymweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni i achad. Ydym ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi ffordd ei hun a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni. Fi sy'n haeddu bod ar y groes. Ni sy'n bechaduriad sydd yn haeddu marw a thalu pris ein pechodau. Fy meiau trymion, luoedd, maith a weiddodd tu arnen, a dyna pam roedd rhaid i'm Duw ddioddef ar y pren. Hwy a thradychodd annwyl oen. Hwy oedd y goron ddrain. Hwy oedd y fflangell greulon gref. Hwy oedd y bicell fain. Yn hyn, medde Ioan am ei cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond i fod ef wedi'n caru ni, ac wedi anfon ei fab i fod yn iawn, neu i dalu'r pris dros ein pechodau ni. Trosom ni. Felly mae heddiw yn ddiwrnod trist, pan gofion ni fod mab Duw wedi dioddef y fath farwolaeth ofnadwy ar y groes. A mae ddiwrnod trist pan da ni'n cofio mae ni sy'n gyfrifol i fod o wedi gorfod mynd yno i gyflawni'r fath aberth. Ond mae ddiwrnod o lawenydd hefyd. Oherwydd da ni'n cofio fod Iesu wedi mynd i'r groes ac ar ôl dioddau i dad yn troi i gefn arno fo, wrth iddo fo gymeryd yn beiau ar ei gefn ei hun. Yna bydd wrth trwodd, a gweiddi cyn marw, y gair buddugoliaethus hwnnw, gorffennwyd. Mae'r pris wedi dalu yn llawn, yr aberth perffaith wedi roi, a thrwy bwyso arno trwy ffydd, da ni'n cael maddeuant, da ni'n cael ein cymodi a Dyw'r tad yn y nef. Mae Crist yn dod yn frawd mawr ac yn waredwr i ni, a'n tad yn ein galw ni'n blant annwyl iddo fo ei hunan. Heddiw, wrth i chi fyfyrio ar yr hanes yma, rhyfeddwch a diolchwch fod Crist wedi gwneud hyn ar eich mwyn chi, a rhowch eich ymddiriedeth yn llwyr ynddo fo. Beth am i ni ganu? Gorffennwyd, y Meseia oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed. Cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn brynhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen. Bu farw Iesu drosom ni. Mae rhydd i'n cyfnod yn rywai,
Os da chi'n mynd siŵr eto beth ydy'ch perthynas chi efo'r arglwydd Iesu Grist, yna cymerwch amser i feddwl eto am yr ymadrodd bach yna trosom ni. Os da chi eisiau gwybod mwy, cysylltwch efo ni, a fe fyddwn ni wrth yn bodd yn rhannu y newyddion da efo chi. Ac os da chi yn gwybod mae trosto chi a trosta i yr ath Iesu i'r groes, yna llawanhewch heddiw. Gadwch i ni weddio. Bod i chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen i'ch bywyd, gael eich galluogi am gyffred ynghyd ar holl saint beth yw lled a hyd a gichter a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth, felly dygir chi gyflawnder hyd at holl gyfiawnder Duw. Wel, mwynhewch y dydd, a dewch yn ôl bore dydd Sul, pryd y cawn ni gyfle eto i feddwl am yr atgyfodiad gogoneddus ar y diwrnod hwnnw.